Аԥсны аибашьра ашықәсқәа раан ҳтәыла ашәарҭа ду ианҭагылаз, ҳашәҟәыҩҩцәа рҳәамҭақәеи рааԥхьарақәеи ркьыԥхьуан аибашьра аанкылареи ақәылаҩцәа рыр Аԥсны ралгареи рзы ӷәӷәала рыбжьы дыргон. Аибашьраани уи ашьҭахь ииуаз ажәеинраалақәа аԥсадгьыл ахьчаҩцәа ргәаҵанӡа инеиуан. Ашәҟәы «Абрыскьыл» иоуп рашьла инеиуа иагәылалеит Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгылеи Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа рассоциациеи иалоу аԥсуа поетцәа еиуеиԥшым рабиԥарақәа аибашьра иазыркыз ражәеинраалақәа. Абри ҳажәалагала, ҳаԥшьгарала, еснагь ҳусқәа акны излаҟоу ала ҳколлегацәа, ашәҟәыҩҩцәа рассоциациа анапхгара инрыдаагала, иаразнак иадгылеит ашәҟәы ахьаашәыртуа раԥхьатәи адаҟьаҿгьы ус ануп, Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгылеи Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа рассоциациеи иҭрыжьыз ҳәа. Ари иаанаго уиоуп, ҳара егьаҳзыҟаҵозаргьы, ҳдоуҳатә культура амаҵураҿы, алитератураҿы ахаангьы мыцхәхараны иҟаӡам уи аус аӡыргараҿы. Ҵабыргны, ҳашәҟәыҩҩцәа еснагь ҳажәлар рыцәгьеи рыбзиеи иалагылан, иахьагьы ус иааиуеит, ҳәарада, аринахысгьы ус акәхоит. Даҽакалагьы ҟалашьа амаӡам, зхатәы бызшәеи зыжәлари рымаҵ зуа арҿиаҩы ашәшьыра дзыҵагылашам, ижәлар рԥеиԥш зегьы изеиԥшны дахәаԥшраны ҟалашьа змам акәны иҟоуп. 43-аак авторцәа еиднакылаз, сара иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп, иара аидеиа ахьцәырҵыз, аиаша шәасҳәап, иахьатәи, иахьагьы аибашьра иазку ицәырҵуеит, аҩра ирыҩуеит, аха усҟан иаҳа инанагылан ианҿыцыз, аибашьра анцоз, но, аиаша шәасҳәап, классик инадуҳәало аԥҵамҭақәа дуӡӡа ҳазаԥырҵеит. Ашәҟәы аӡыргараҿ иҟан ашәҟәыҩҩцәа, апоетцәа, ашкол хәыҷқәа, аибашьраан иҭахаз апоетцәа рҭаацәарақәа. Алитераторцәа ирыԥхьон Аԥсны Џьынџьтәылатәи еибашьра иазку ажәеинраалақәа. Данҭыҵ ибоит қыҭа ҳабла, зегь еицгәырӷьоит, зегь шәаҳәоит. Ажәҩан дналалт икеикеиуа, ҳадгьыл днықәлт деимдауа, Абрыскьыл иоуп рашьла инеиуа, шәӡырҩышь, ибжьоуп игауа. Шәанацәа ршьацқьа, шәылҽша хәара, иахьоуп нас, иахьеиԥшоуп ахаҵареи ахаҵеи зырҳәо, арҭ аҩба роуп ҳажәлар ҽазнык еиқәзырхо. Шәнеибац, шәнеибац, ҳаԥсуаа рыҷкәынцәа, шәеиха, шәазҽеиха, шәыдгьыл еиқәшәырха. Аиԥылара ахыркәшамҭаз уи аӡыргара иалахәыз ашәҟәы ҿыц ҳамҭас иранашьан. Заур Кәарҷиа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра.